Mba'éichapa. Porã. Ore ore ka'aru ndaha'éi Arumi. Ya. Ahí. Mba'éichapa. Mimi, mba'éichapa pende ka'aru? Iporã, iporãite. Porãnte avei. Ka'aru. Iporãiterei. Oñehendu piko pe jagua oñarõramo? Ala. A no poder. Mávapa oguereko jagua, dice. Ndaha'éi oñehendu jahechapaite pe ijurúpe oabri entero. Ejuru, ejokua pono o oñe'ẽvéti upéva. Emoĩ chupe ijuruhegua coronavirus. Ha ko'ág̃a? Ko'ág̃a nahániri. No, porque okirirĩ. Emongarúna. Epoína pe yvate yvýty. Katu péicha okirirĩ are. No. No, ite oúta akã. Una vez que oñepyrũ la reunión jaikéma opytáma tranquilo. Bueno. Yo voy a hacer el teléfono, hablando vaya la reunión ahí. De esa se oñereunía él porque son ahí. No, porque michĩete guive ha oñeacostumbra la Zoom rehe. Ah. Ha pare la cántico angetete cha aproba cántico ha ja'úma oguapy ko'ápe ha upéi amokirirĩ ahoje. Ha upéi ja Santiaguito Yo voy a hacer llevo a televisor. Bueno. Mba'éichapa peime? Magda, ne karu. Hola, Magda. Mba'éichapa? Mba'éichapa, Magda? Ahí andamos. ¿Cómo andan? Sin más. ¿Mejorcito? No, es que anoche estuve mal, ¿viste? Me tocó mucho los bronquios. Oh. Entonces no puedo hablar mucho que me agarra la tos. Bueno. Bueno. Al menos escuchar. Gracias por el esfuerzo de conectarte, man. Sí, así que los veo y está con ustedes, por lo menos estoy en compañía. Sí. Qué Hola, bueno. Fide. Hola, Fide. A ver, y. Mayra, te saludé, no me escuchaste. No, no, que estaba desconectado. Ah. Ah, bueno, hola. Bueno, los dejo a todos, yo voy a salir por en silencio. Dale, que te mejore, Magda. Gracias. Cuídate. Gracias. Usted llegó a llegar. Que te mejores. Gracias. Hola. Hola, Débora. Hola, Debbie. Hola. ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Cris? ¿Cómo le va? ¿Qué tal? Hola. Hola, Claudia, ¿cómo le va? Bien. Me alegro, Hola, Claudia. Mba'éichapa. Mba'éichapa. Ah. Hola, Claudia. Hola, ¿qué tal? Mba'épa reiko? Mba'éichapa, porque no entendí. Aiko porã eso. Ah, aiko porã hag̃uáicha aiko eso. Helicóptero con uno ventilador. Llave allí. Esta la llave de central. Cristina, mba'éichapa, Débora, Claudia. Todo bien. Mba'éichapa nde ka'aru? Iporã. ¿Y ustedes? Mba'éichapa. Iporãnte, Claudia. Ore ápe ja roiméma reunión perãicha. Hermano kuéra, ya jahupyty potáma ñande horario ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty kostediagua. Y ára ha ára ñañeha'ãva jajapo ajépa ko reunión. Upévare poroinvita ajépa ko atýpe g̃uarã ko este día, oñeme'ẽ la bienvenida enterovépe. Ha jañepyrũ hag̃ua japurahéita pe cántico 89, pe título he'i Jehová obendeci ojapóva pe ivoluntad basado en Lucas 11:28. Ñahendu pe purahéi upéi ñañembo'éta ñañepyrũ hag̃ua ko este diagua ñande aty. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, roagradece ndéve ore rekovére ha avei ko'ã oportunidad roguerekóvare romomba'eguasu hag̃ua Jehová, roñealimentáramo en sentido espiritual ha rojapo ne voluntad Jehová, roikuaáke rombovy'aha ne korasõ péicha. Upévare rojerure nde Jehová oreipytyvõmi hag̃ua, eme'ẽ ore nde Espíritu Santo ko atýpe g̃uarã, oreipytyvõ hag̃ua rontende hag̃ua ko reunión, ha siempre Jehová romehora hag̃ua ára ha ára, rombovy'aségui ne korasõ. Nde Ra'y Jesucristo rérape Jehová roñemboja ne renondépe, rojerure ndéve peteĩ perdón héra rupive ronde. Amén, Jehová. Ko este día jaguereko ñande aty ha ñañealimentáta en sentido espiritual ikatu hag̃uáicha ñande jerovia imbarete ha ára ha ára jagueropu'aka hag̃ua ko situación ijetu'úva. Por ejemplo, pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, jahecháta mba'érepa iporãve ñane ñe'ẽrendu jajapo rangue sacrificio. Ajépa mba'épa ñaaprende sa rey Saúl ejemplo-gui ha mba'érepa iñimportante ñane ñe'ẽrendu Jehovápe. Oro ku'i oĩva la Biblia-pe jahecháta mba'éichapa pe ejemplo ñaneipytyvõ jaikuaa hag̃ua naiporãiha Siempre jaiporiahuvereko. En el caso ajépa de Saúl, ojapo peteĩ mba'e ha Jehová ndohechaporãi. Ha ojeexplikáta ñandéve ko parte. Pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua, jareko video revisita-pe g̃uarã, jahecháta peteĩ video ha ñambohováita mokõi porandu. Umi porandu ñaneipytyvõta pe video-pe. Upéi jareko revisita, ñañemongeta hag̃ua la héntendi. Otro revisita, ñañemongeta hag̃ua la héntendi ha upéi ofreceve hag̃ua peteĩ estudio bíblico, ajépa. Ha upéi jaiko cristiano teéicha, jahecháta, ojehecháta ñandéve 10 minutos, ñahesa'ỹijóta, hermano-kuéra ndive ajéva pe el tema de la invitación para la conmemoración. Oñepyrũta sábado el 19 de marzo guive. Upéi jareko video, mba'éichapa ñaneñe'ẽrendúkena Jehovápe, ñehesa'ỹijo. Y por último ñamohu'ã hag̃ua jareko ñande estudio bíblico congregación. Ñañepyrũ hag̃ua ñande aty koestediagua, ñainvitáta ñane hermano Ariel Portillo, ha'e omyesakãta ñandéve pe tema, Iporãve ñaneñe'ẽrendu jajapo rangue sacrificio. Gracias, líder. No hay dudas que el mundo se rige por su independencia y su desobediencia, ¿verdad? En efecto, Satanás, su gobernante, ha infectado al mundo entero con el espíritu de desobediencia. Veamos en la antigüedad qué sucedió, ¿no? Jehová le ordena hacer a Saúl, por medio de su profeta, una orden específica. Veamos por favor lo que dice Primera de Samuel, el capítulo 15, el versículo 3. Allí dice, Upévare tereho ehundi umi amalekítape, ha entéro mba'e ha'ekuéra orekóva. Ani rembyasy chupekuéra, rejuka va'erã enterovépe, taha'e kuimba'e térã kuña, mitã, mitãra'y, tóro, ovecha, camello térã burro. Eran instrucciones muy claras, ¿verdad? Sí. Jehová les ordena aniquilar a la nación de Amalek. ¿Por qué? Bueno, porque anteriormente, en el pasado, ésta había atacado a su pueblo, a Israel, sin provocación alguna. ¿Qué haría Saúl? ¿Obedecería a lo que le pidió Jehová? Bueno, para ver esto, lo invito a que podamos leer ahora los versículos 13 al 15. 13 al 15 dice, Samuel og̃uahẽvo Saúl rendápe, Saúl he'i chupe, Jehová tanevendesi, Samuel, che ajapo la Jehová he'i va'ekue. Upémarõ, Samuel he'i, Ha aipóva piko ndaha'éi ovecha ha vaka? Térãpa mba'e la ahendúva upéicharõ? Saúl he'i, Umíva ojegueru pórke pe puévlo ombyasy la ohundi hag̃ua. Ojeporavo iporãnguete umi ovecha ha animalkuéra apytégui oñeme'ẽ hag̃ua sakrifísioramo Ñandejára Jehovápe. Péro upéi umi hembýva guive rojukapaite. ¿Podemos ver la imagen, por favor, hermano? La imagen del principio, podemos ver pasando por alto las claras instrucciones que había recibido, ¿no? Saúl y el pueblo perdonaron la vida del rey Agag y a lo mejor del rebaño y de la vacada. Lamentablemente Saúl no obedeció y además se quiso justificar echándole la culpa al pueblo, ¿no? Por no haber hecho lo que Jehová le dijo. Gracias por la imagen, hermano. ¿Era la primera vez que no hacía lo que Jehová le pedía? No, lamentablemente ya había sucedido anteriormente. ¿Qué le dijo Jehová por su desobediencia? Las palabras del título de este tema, que lo invito a que lo veamos en los versículos 22 y 23. Allí dice, Samuel he'i chupe, Mba'épa oguerohoryve Jehová? Umi ofrénda ojehapýva ha sakrifísio jajapóva chupe, térãpa oguerohoryve ñaneñe'ẽrendúrõ chupe? Iporãiteve ningo ñaneñe'ẽrendu Jehovápe jajapo rangue sakrifísio. Iporãve ñañatende porã ha'e he'ívare. ñame'ẽ rangue chupe umi ovecha mácho kyrakue. Umi opracticáva adivinación ha umi irrevéldeva, el mimoite opeka Ñandejára renondépe. Umi oñemomba'e guasúva ha nopenáiva Ñandejárare, ojogua avei umi ojapóvape máhia ha oadoráva ta'anga. Nde remboyke Jehová he'íva, ha upévare ha'e nemboykéma avei ha neregovernamo'ãvéima Israélpe. Sí, Saúl termina perdiendo la aprobación de Jehová. Samuel le dice las palabras finales como acabamos de leer. Nde remboyke Jehová he'íva, ha upévare ha'e nemboykéma avei ha neregovernamo'ãvéima Israélpe. Qué triste llegar a perder la aprobación de Jehová, ¿verdad? Entonces, ¿qué podemos aprender de todo esto? Bueno, que Jehová no acepta la oración de quien... Podríamos hacernos una pregunta. ¿Por qué es mejor la obediencia que un sacrificio? Bueno, pensemos en esto. Jehová, nuestro Creador, Él es dueño de todas las cosas materiales que poseemos y pudiéramos llegar a poseer, ¿verdad? Entonces, ¿habrá algo que nosotros, simples seres humanos, podamos darle? Bueno, sí, sí, lo hay. ¿Sabe qué es? Algo muy valioso. Y la respuesta la encontramos en la exhortación que se nos hace en Proverbios 27:11, donde nos dice, sé sabio, hijo mío, y regocija mi corazón, para que pueda responder al que me está desafiando con escarnio. Lo mejor que podemos ofrecerle a Dios es nuestra obediencia. A Dios le interesan mucho las decisiones que tomamos y le afecta nuestra desobediencia. Le duele ver cuando alguien toma ahora un procedimiento insensato. Si recordamos en la antigüedad, cuando los israelitas no hacían caso, a Jehová le dolía, dice, ¿no? En el corazón. Por ejemplo, podríamos hacernos una pregunta. Enseguídapa ajapo Jehová organización ojerureva ha ojehaichaite chéve? Dentro de poco vamos a poder reunirnos de manera presencial, ¿verdad? Y esto no hay duda que nos causa mucha ansiedad. Pero también nos dijeron que nos iban a dar más instrucciones. ¿Seremos obedientes cuando las recibamos? Bueno, hermanos, Jehová le complace mucho ver que sus siervos nos mantenemos leales, quizás ante la persecución o cuando proclamamos el reino frente a la indiferencia de las personas y que asistimos a las reuniones cristianas, pese a que sea la lucha por conseguir el sustento diario. Bueno, todo esto lo ve Jehová, pero cuánto se alegra de que le obedezcamos en estos aspectos importantes de nuestra vida espiritual. Él valora profundamente nuestros esfuerzos para adorarlo cuando lo hacemos por amor. Pero obedecer a Dios quizás implique aguantar persecución para mantenernos leales. Por otro lado, obedecer el mandato divino de predicar y enseñar exige que aguantemos hasta el fin de este sistema de cosas. Nuestro amoroso Dios está muy al tanto de los esfuerzos que hacemos para obedecerle en todos estos campos. No obstante, a fin de obedecerle en todo, tenemos que resistir la tendencia de nuestra carne pecaminosa, ¿verdad? Apartarnos del mal y cultivar amor por lo que es bueno y ser obedientes. Si hacemos todo esto, sin duda alegraremos el corazón de Jehová y Él nos bendecirá por nuestra obediencia. Aguyje, hermano Ariel, ko pártere, oñentende porã ñandépa mba'épa Jehová oha'arõ enteroveva isiervokuéra. Ko'ág̃a jahecháta pe óro ku'i oĩ a cargo del hermano Joel Barrios. Ko este día, che hermanokuéra, he'ihaguéicha ñane hermano líder, ñahecháta umi óro ku'i oĩva pe lectura ko semana pegua. Ñepyrũrã upévare jaleemína, por favor, oñondivepa, Primera de Samuel, capítulo 15, versículo 24. Mávapa oleese? Hermana Fidelina. Ahí está habilitado. Upémarõ Saúl he'i Samuélpe, Chéngo apeka pórke napenái la Jehová he'ívare ha ndajapói la nde ere va'ekue chéve. Akyhyje pe puévlogui ha upévare ajapómante la ha'ekuéra he'íva. Muy bien, iporãiterei pide la lectura. Gracias, mami. Pe primer porandu he'i, Mba'éichapa ko ejemplo ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua naiporãiha siempre japoroporiahuvereko? Hermano Javier. Bueno, jahechakuaa que Jehová oreko pe poriahuvereko hetaiterei, no? Pero ha'e avei oikuaa que umi gente py'apy, por ejemplo, no? Entonces ha'e ohecha umi amalequítape ha ohecha que ha'ekuéra no ndorekói peteĩ py'apy porã. Entonces en este caso upépe opáma, no? La Jehová poriahuvereko. Entonces upévare ñanembo'éke avei que en este caso ñande upéicha avei, no? Que jacopiaban a Jehová. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Ha mba'éichapa ojuzga hína Jehová? Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que ha'e injustoha, ajépa. Porque oñekomenta haguéicha ha'e siempre oconoce la ñande, ohechapaite la ñande jajapóva ha pe gente py'apy. Ha ñande ndekatúi jahechái mi gente py'apy ni oguerekóva pe iméntepe, ajépa, ni pe icorazónpe. Entonces jahechakuaa que Jehová injusto rupive ocondena kuri amalequítape pe ndorrespetái rupive chupekuéra. Muy bien. Upeichaite. Iporã Jerónima. Gracias, mande. Pe otro porandu he'i, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectúrape nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe? Hermana Cristina. Sí, chéve che gusta el primero de Samuel 14, 8 al 10, porque upépe ohechauka Jonatán ojerure Jehovápe peteĩ señal. Upéicha, Jonatán oĩ seguro Jehová oipytyvõta chupekuéra. Ñande avei jadesidi peteĩ mba'e mboyve, jaasegura va'erã Jehová ikatu obendeci la ñande jadesidíva. Muy bien. Iporãiterei, hermana Cristina. Débora, Ana Débora. Ha iporãiterei ko ejemplo de Jonatán, avei pe versículo 6, 14, 6, ohechauka pe jerovia mbarete ha'e oguereko va'ekue. Ha upéva ha'e oguereko porque ha'e oikuaa porã Jehovápe ha omomba'e que Jehová ikatu ojevale ha'e noikotevẽi natekotevẽi avavépe ocumpli hag̃ua ipropósito, pero ogustaiterei Jehovápe ohovasa umi iñe'ẽrendúva chupe ha ojeroviáva chupe. Ha upéicha ha'e ipy'aguasu ojapo la omombe'úva ko capítulo. Así que ko ejemplo ñanembo'e que ijetu'úramo jepe jahechaukáramo jerovia, Jehová katuete ombohováita ha ñanepytyvõta. Excelente, iporãiterei avei pe punto. Gracias, hermana Débora. Hermano Gabriel. Bueno, yo quería comentar algo que el hermano Ariel muy bien explicó, ¿no? Y nos recordó que ahora vamos a poder reunirnos en el Salón del Reino. El tema está en que a lo mejor a nosotros se nos diga, bueno, hermano, usted va a poder reunirse pero por Zoom, usted va a seguir por Zoom, porque no va a ser que a lo mejor todas las congregaciones se reúnan en el Salón del Reino, parte en el salón, parte por Zoom. Entonces, ¿nosotros qué vamos a hacer? Oh, pero a mí no me quieren, a mí me quieren dejar en el Zoom. O tal vez como en otras congregaciones que, por ejemplo, en Lomas de Zamora, hay una congregación que se reunía antes de la pandemia a la 1 del mediodía, a las 13 horas. Y acá somos 4 congregaciones. A lo mejor no nos guste el horario que nos asignen. Y que, ah, no, yo me enojo porque yo quería otro día y otra hora. No, entonces es obedecer es mejor que otra cosa, que un sacrificio. Muy bien. Y por ahí te vi Gabriel de punto. Ambue comentario. Ambue punto petopava'ekue. Hermano Javier. Bueno, siguiendo la idea de comentar con Cristina de ahí, ya se llama ese Jonathan, oho mbymi soldadores ha ojapo ogana pe guerra, ¿no? Entonces, ohechauka ñandéve mba'éichapa jepe mbovymi hikuái ojapo la Jehová oipotáva, pero ohechauka ñandéve que no importa que mbovymi térã heta, la iñimportánteva Jehová o ore No sé si yo nada más no escuché la última parte. No se escuchó. Escuchó la primera parte, Angirú. Bueno, debe ser problemas de audio. Nos perdimos la última parte, amigo. Después nos contás. Cualquier cosa, si lo puedes solucionar, te escuchamos. ¿Algún otro comentario, hermana Sabrina? Sí, jahecha avei este, Jonatán ejemplo, no? Mba'éicha ha'e siempre iñe'ẽrendu Jehovápe, ifiel chupe, jepe la itúa nahániri, no? Ha heta vése ikatu oiko ñande upéva avei, no? Quizá peteĩ jahayhúva, peteĩ familiar, o ñane cónyuge, u otra persona cercana, no? Quizá oĩ Jehová pueblo-pe, pero ndaha'éi del todo fiel Jehovápe, no? Entonces iñimportante siempre jakopia Jonatán ejemplo, que toiko la oikóva, o sea la persona que sea ñande, siempre ñande fiel va'erã Jehovápe, porque kóva ha'e peteĩ mba'e individual, no? Ñande jajapo va'erã, porque es algo de nosotros con Jehová. Muy bien. Iporãiterei, Sabrina. Gracias, man. Por último, ñamohu'ã hermana Jerónima. Bueno, che chegusta por ejemplo pe Samuel he'i guare kuri pe ajépa pe rréipe he'i mba'épa nde reguerohoryve. Ajépa, iñimportante upéva jareko ñane akãme, ajépa Jehová, ajépa mba'épa oguerohoryve Jehová, la ofrenda o iñe'ẽrendu chupe. Ajépa, iñimportante upéva porque ko tiémpope ai ikatu oiko ñanderehe. Mba'érepa? Porque oje'érõ ñande iñorganización rupive tapeho norte gotyo, jaobedesétapa? Entonces siempre ñañeporandu va'erã, ñaneñe'ẽrendúpa Jehovápe o jajapo la sacrificio ojapo haguéicha ko rréi? Mávapa la iñimportantete ñandéve g̃uarã hína? Ha ko tiémpope ijetu'u vove hína ñaneñe'ẽrendúmante la organización he'ihaichaite jajapo va'erã. Muy bien. Iporãiterei avei pe punto. Así que gracias mande enterovévape, umi punto iñimportánteva, ajépa ideprovéchotava enterovépe g̃uarã. Iporãiterei la pende comentario. Gracias. Aguyje avei hermano Joel, ha enterove umi hermano okomentáva oñentende ohóvo. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, pe lectura bíblica, en este caso ojapo oleéta ñande ñane hermano Elvi Alcaraz, y oleéta ha'e libro de Samuel, primera Samuel capítulo 15, el versículo 1 al 16. Ñahendu chupe. Upémarõ Samuel he'i Saúlpe, Jehová chembou va'ekue ronombra hag̃ua rréi regoverna hag̃ua Israélpe. Ha ko'ág̃a ehendu la Jehová he'ikáva ndéve. Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha he'i, Che akastigáta umi amalequítape, pórke ha'ekuéra oñemoĩ kuri Israel rehe osẽrõ guare Egíptogui. Upévare tereho ehundi umi amalequítape ha entéro mba'e ha'ekuéra orekóva. Ani rembohasy chupekuéra. Rejuka va'erã enterovépe, taha'e kuimba'e térã kuña, mitã, mitãra'y, tóro, ovecha, kaméllo térã vúrro. Saúl ohenoika ijehérsitope ha Telaímpe okonta mboýpa oĩ hikuái. Otopa oĩha 10,000 soldádo Judagua ha 200,000 soldádo oikóva yvy rupi umi ótra trivugua. Upéi Saúl oho siuda de Amelec peve ha omanda unos kuánto soldádope opeska hag̃ua iñenemigokuérare pe ñúme. Saúl he'i umi quenítape, Peẽ ningo pene mba'e porãiterei kuri Israel ndive, ha'ekuéra osẽrõ guare Egíptogui. Tapeho ko'águi ani hag̃ua pemano rojuka vove umi amalequítape. Upémarõ umi quenita osẽ upégui. Upe rire, Saúl ojuka umi amalequítape Havilá guive Sur peve, opytáva Egipto ypýpe. Saúl ojukapaite umi héntepe. Péro Agágpe, pe rréi amalequítape ojagarra ha ogueraha prisionéro. Saúl ha ijehérsito ombyasy Agágpe ha ndojukái chupe. Avei ombyasy ha nohundiséi umi animál iporã ha ikyravéva, ovecha, vaka, tóro ha umi mba'e iporãvéva. Péro umi ndovaléiva mba'everã ha avave ndoipotáiva katu ohundipaite. Upéi Jehová he'i Samuélpe, Ambyasyeterei ningo amoĩ haguére Saúl rreirã. Ha'e ningo chereja ha ndojapói la amandáva chupe. Ha Samuel oñekerantaiterei ha oñembo'e asy Jehovápe pe pyhare pukukue. Samuel opu'ãvo pyharevete oho hag̃ua Saúl rendápe, oje'e chupe. Saúl oho Carmélope ha omopu'ã upépe peteĩ monuménto ombotuicha hag̃ua héra, ha upéi oho jey Guilgálpe. Samuel og̃uahẽvo Saúl rendápe, Saúl he'i chupe, Jehová tanevendesi Samuel, che ajapo la Jehová he'i va'ekue. Upémarõ Samuel he'i, Ha aipóva piko ndaha'éi ovecha ha vaka? Térãpa mba'e la ahendúva upéicharõ? Saúl he'i, Umíva ojegueru pórke pe puévlo ombyasy la ohundi hag̃ua. Ojeporavo iporãnguete umi ovecha ha animalkuéra apytégui oñeme'ẽ hag̃ua sakrifísioramo Ñandejára Jehovápe. Péro upéi umi hembýva guive rojukapaite. Upémarõ Samuel he'i Saúlpe, Eha'arõmi, amombe'úta ndéve mba'épa he'i chéve Jehová ange pyhare. Ha Saúl he'i, Ere katu chéve. Aguyje hermano Elvis, igustoiterei la nde lectura. Ko'ã pevénte ajépa otoka ndéve, si no rojapysakavéta-kuri. Ha péva seguramente rehupyty porque rereko en cuenta pe ñambo'e porãve hag̃ua, pe lección 2, justamente he'i eñe'ẽ reñemongetáramo guáicha nde rapichántĩ, pero en este caso lectura-pe. Mba'éicha ehupyty ra'e? Bueno, ñande hermano Elvis ohupyty péva porque olee la Biblia, ajépa ha oñeha'ã ontende porã umi oleéva. Péicha rupi ome'ẽ chupe énfasis ha cada personaje oñentende pe consentimiento. Por ejemplo, pe parte, oĩkuri pe parte 11, el versículo 10-pe, Ha upéi Jehová he'i Samuélpe, pe versículo, Ambyasyeterei ningo amoĩ haguére Saúlpe rréirã. Ha'ete voi jahecháva Jehovápe ajépa mba'éichapa oñeñandu. Aguyjémante hermano Elvis rereko haguére en cuenta ko parte. Iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua. Upevarã jajeruréta ñande hermano omoĩ hag̃ua ñandéve pe video oñe'ẽva Jesús rehe ha upéi ñambohováita mokõi porandu, peime enterovéva invitado. La vez pasada ha'ékuri ndéve ajujeytaha ñarresponde hag̃ua ko porandu, Mba'érepa omano Jesús? Ndépa mba'e repensa? Apensákuri upévare, péro ndaikuaái. Bueno, pe primer porandu ha'e péva. Mba'éichapa pe ermáno ikatu ohechauka oñe'ẽha mborayhúpe? Mba'éicha ikatu ohechauka oñe'ẽha mborayhúpe pe ermáno? Hermana Fidelina. Pe maestro he'i ani ani chepy'apy ha he'i que la Biblia orresponde porã. Entonces lee y le pide que explique qué entendió de la lectura. Y es en cuanto al rescate y que nos beneficia tanto a él como a nosotros. Eso, upeichaite. Aguyje, hermana Fidelina. Hermana Débora. Claro, no, no muñeñanduse, no, no lo quería hacer sentir mal, ¿no? Ikatu oju que mi ogajára ndoikuaái pe respuesta, ikatu oñeñandu vai. Entonces, iporãiterei la he'íva pe mbo'ehára, que heta ndoikuaái avei ha la Biblia ombohovái. Upeichaite. Ha penotápa pe porandu ári mba'e lección-repa ojetrata ra'e? Pe porandu ári oñe'ẽgui pe ñambo'e porã hag̃ua, ñambo'e porãve hag̃ua ha oĩ peteĩ lección, justamente pe lección 12. Ohechauka aja ñe'ẽ mborayhúpe quiere decir, pe video ñanembo'e japredika jave jamboguerekova'erã en cuenta umi lección oĩva pe libro-pe. Ko'ág̃a jahechavemína pe video. Ani ejepy'apy. Heta tiémporema voi la hénte oñeporandu upéva. Péro la Biblia orresponde porã ñandéve. Emañamína mba'épa he'i Mateo 20, 28. Eleemína ndete voi ñandéve. Si. Che pe Yvypóra Ra'y ajapoháicha, che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove, ha péicha apaga pe rreskáte aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Grásia. Ehechápa ko'ápe ko téxto opakuévo. Ma'erãpa Jesús omano va'ekue? Opaga hag̃ua ñande pekádore. Exactamente. Jesús omano ikatu hag̃uáicha osalva ótrope, ha ndaha'éi unos kuántopente, síno hetápe. Upéicha rupi, entéro ipy'aporãva ikatu oñevenefisia upe sakrifísiogui, taha'e nde ha che avei. Péro mba'épa ikatu jajapo jaagradese hag̃ua upévare? Ikatu jahecha upéva ág̃a ótro ajúvape. Oikoitéta upéva. Aguyje. Ko'ág̃a pe ótro porandu, epilláramo pe ogajára oñeinteresaha, mba'éicha ikatu emoñepyrũ peteĩ estúdio bíblico hendive? Ñañemongeta hendive pe videopeguáicha, péro mba'éicha ikatu oñemoñepyrũ peteĩ estúdio bíblico? Hermana Natalia Alcaraz. Y bueno, si dejamos una pregunta pendiente que responda el libro nuevo, de esa manera ya la próxima visita podemos contestar directamente utilizando el libro y empezaríamos el curso. Bien, excelente, hermano. Ahí está, ¿no? Bueno, hermanos, ko video ñanembo'e ajépa mba'éichapa ja jajapova'erã pe actividad mba'éicha jatrata ñande rapichápe ha de acuerdo la situación osurgi mba'épa ikatu jaofrece ajépa. Ndajaobligáiva'erã umi persona-pe jajapo hag̃ua su estudio bíblico. Aguyjémante. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, revisita, ore oĩ a cargo de la hermana Fidelina Pisatelli ha Gladys Agüero. Ñahendúta chupekuéra. Mba'éichapa Gladys, mba'éichapa oiko nde familia? Che iporã ha che familia avei oĩ porã. Ah, bueno. Pe semana pasada, Gladys japyta ñambohovái ko porandu. Mba'érepa omano va'ekue Jesús? Sí, chemandu'a ha cheinteresa avei. Bueno, eh, jahekami en la Biblia, Mateo 20, 28. He'i, Che, pe yvypóra ra'y, ojapoháicha che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove, ha péicha apaga pe rreskáte aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Mba'épa rentende, Gladys? Che aikuaase mba'épa he'ise pe rreskáte. Bueno, he'ise que jaagradeseterei va'erã Jesús ome'ẽte ñanderehehápe jeikove opave'ỹva. Ha avei Jesús ome'ẽ hag̃ua jeikove reskátaramo ñanderehehápe. Iñimportánte upéa. Pe semana oúva Gladys ombohováita ndéve pe porandu, Mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeseha sacrificio? Ha amondóta ndéve ko informasión por WhatsApp. Pe folleto Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Bueno, Ima, emon, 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 mandame. Gracias, mante. Aguyje, Gladys. Aguyje avei hermana Fidelina ha avei Gladys ko parte, osẽ porãiterei. Ha ohechaukaháicha ko revisita, ñañemongeta hag̃ua la gente ajépa ha upéikuri oofreseva'erã peteĩ publicación oĩva pe kit de enseñanza-pe ha péicha ojapo ñane hermana. Ñemongeta oporandu ha oporandu che ifamiliare. Ha péva pe lección 3, por ejemplo, he'i eipuru umi porandu. Ma'erãpa? Porque umi porandu eh, ikatu hag̃uáicha ajépa umi hénte ñanerendu ha ñamopensa hag̃ua chupekuéra ha hesakã porã va'erã umi mba'e ñerembo'eséva, ajépa. Ha péva ojapo ñane hermana de acuerdo oñemongeta hikuái ha oipytyvõ oho ajépa pe persónape ikatu hag̃uáicha ontende ajépa umi informasión oanalisáva hendive. Aguyjémante hermana Fidelina, ko'ág̃a jaháta pe otra revisita, en este caso pe revisita he'i ñañemongeta hag̃ua la héntendi, ha upéi ofrece peteĩ estudio bíblico. Ha péva oĩ a cargo de la hermana Noelia Palmucci ha Claudia Palmucci. Mba'éichapa Claudia? Che Noelia, avy'a atopa haguére. Pe semana ohasava'ekue ñañemongeta Jesús-re. Jahechava'ekue mávapa Jesús. Nemandu'ápa? Mba'éichapa Noela, si, chemandu'a. Qué bueno, Clau. Ko llamada rupive ombohováita mba'érepa omanova'ekue Jesús. Ha Mateo 20:28 ombohovái ko porandu. Che aleéta sapoitemínte, sí? Pe texto he'i, Che pe yvypóra ra'y ajapoháicha, che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, sino aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove, Ha péicha apaga pe rescate aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Entonces, Claudia, mba'épa omano va'ekue Jesús? Mba'épa nde repensa? Y che cree que Jesús omano va'ekue ñanderehehápe. Ciertoite la nde he'íva. Ha ohechauka ko texto pe Jesús sacrificio ha'e pe Ñandejára oiporúva omosãso térã osalva hag̃ua yvyporakuérape pekádo ha ñemanógui. La Biblia he'i ke pe Jesús ro'y ha'e va'ekue pe precio oñeme'ẽ va'ekue rescate ramo. Nde ere porãháicha ha'e va'ekue pe precio Ñandejára opaga ñande ha enterovéva ikatu jaguereko esperanza ha ñaharõ mba'e iporãva mogotyove. Upévare Jesús he'i ou hague ome'ẽ hag̃ua hekove rescate ramo heta rehehápe. Iporãiterei ko jopói ome'ẽ ñandéve Ñandejárape. Ajépa, Claudia? Sí, iporãiterei. Mire, ore testigos de Jehová jareko peteĩ libro hérava Vy'ápe jaiko para siempre. Ha justamente pe lección 27 oñe'ẽ ko témare. Mba'éichapa Jesús sacrificio ñandesalva? Ñande jaofrece peteĩ curso bíblico, estudio bíblico gratuito. Regustápa? Pasa que che amba'apo todo el día, ha ndarekói tiempo. Antende, Claudia, pero no me contesta aún. Che amondóta peteĩ video WhatsApp rupive que ohechauka porã mba'éichapa rojapo peteĩ estudio bíblico. Ha, por ejemplo, pe video ohechauka ke nde remoĩta hora, lugar, día, ha seguramente nde rebeneficiaiterei reaprendéta. Bueno, che ahecháta pe video ha ambohováita WhatsApp rupive. Bueno, igualmente pe semana oúva ñañemongeta otro ratito ni la Biblia rupive, no? Por ejemplo, ombohováita ko porandu, mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeceha Jesús sacrificio. Regustápa? Dale, oĩma. Chao, Clau. Chao. Aguyje avei ñane hermana Claudia ha Noelia Palmucci, osẽ porã avei ko tema ha ojehupyty la ijobjetivo ajépa. Jaikuaaháicha ko lección, oĩ pe lección 11, ha pe lección 11 he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Ha ojehecha péva ñande hermana Noelia kásope, mba'éichapa ikyre'ỹ ojapo hag̃ua pe iparte, ha justamente pe punto 3 he'i ikyre'ỹva'erã la nde parte, mba'éicha upéva ikatu ojelogra. Ha he'i, eñe'ẽkena kyre'ỹme avei nde rováre ha umi gesto rejapóvare tojekuaa umi mba'e reñandúva ha avei ne sinceroha. Ha péicha ojehecha pe témape, ajépa, ojepy'apy pe hogajárare, omoromandu'a chupe pe porandu ohejava'ekue ha ojapo chupe umi porandu ajépa torýpe, por ejemplo, ma'erãpa ou araka'e Jesús, oleeka chupe pe texto, ha upéi oipytyvõ chupe ontende hag̃ua. Ha péva iñimportánte, ajépa. Ha péva ojehupyty pórke ha'e ostudia porã pe informasión ha oĩ segúro umi mba'e he'ívare. Aguyjémante ermána Noelia, remoĩ haguére en práktika ko'ã leksión. Ha káda leksión ko eskuélape ñaneipytyvõ ajépa avei ñande katupyryve hag̃ua pe predikasión. Ñamohu'ã ko este día ñande eskuéla, jaiko ko parte, ko parte escuela, he'íva ñambo'e porãve hag̃ua. Ko'ág̃a jahasáta jaiko cristiano teéicha ha upearã japurahéita pe cántico 61, he'íva pe itítulo, Ñanembaretékena ha japredika kyre'ỹme, basado en Lucas 16, versículo 16. Ñanembaretékena. Ko'ág̃a jahasáta pe primeros 10 minutos, oĩ a cargo el hermano Sergio Ortiz, sábado 19 de marzo guive ñaporoinvitáta conmemoración. Ñahendu ñande hermano. Upeichaite. 19 de marzo, ko sábado, bueno, ñañepyrũta la campaña. Ha 15 de abril peve jajapóta ko tembiapo igustoitereíva ñandéve. Upe tiémpope aja, bueno, ñaporoinvitáta pe Conmemoracionrã. Upe díape, pe 15 de abril, ñañembyatýta jagueromandu'a hag̃ua la Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe. Ha mba'e invitasiónpa jaipurúta? Bueno, ñande sítiope ha pe aplicación JW Library ikatu jatopa la invitación. Ha akompartise penendive justamente ko invitación y vamos a analizarla un poquito. Bueno, ápe ikatu jahecha pe invitación, ¿no? 2022. Ha he'i ejumína jagueromandu'a Jesús omano hague día viernes 15 de abril de 2022. Bueno, oñemopyenda la he'íva Lucas capítulo 22, versículo 19. Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua jerehe. Bueno, péicha jajapóta entero testigo de Jehová cada año ha justamente ko áñope avei. Bueno, ya el día lo tenemos, ¿verdad? El viernes. ¿A qué hora? Bueno, todavía no tenemos confirmado el horario de la conmemoración. Después vamos a explicar el por qué. Más abajo tenemos otra parte de la invitación, el discurso bíblico especial. Mba'e título oreko ko discurso? Moõpa ikatu retopa esperanza y seguro. Interesante ko discurso. Ha araka'épa ojejapóta? Bueno, 15 de abril mboyve. Dice uno térã dos semana antes. Ñande kásope, bueno, otoka ñandéve pe día 10 de abril. Domingo 10 de abril. Mba'e horario? Bueno, tampoco, ¿no? Ne'ĩri gueteri confirmado el horario todavía. Entonces se preguntará por qué. Bueno, más adelante se va a hablar un poquito, pero tiene que ver con instrucciones, con guía que ha dado la sucursal. Entonces todavía no está confirmado los horarios, pero en cuanto tengamos los horarios, lo vamos a compartir, quizás por el grupo de anuncios de la congregación o también por medio de otra, en alguna de las otras reuniones. Pero sí algo queremos aprovechar y comentarle como cuerpo de ancianos, que hasta ahora, la conmemoración para este año 2022, la congregación Guernica Guaraní la tendremos de forma presencial en nuestro Salón del Reino. Nosotros todavía no lo conocemos, ¿no? Pero es el salón que ustedes ya se reúnen hace tiempo. Bueno, después más adelante tendremos más detalles, ¿no? Pues como decíamos, todo esto está en nuevas instrucciones y en arreglos que se están haciendo. Así que más adelante daremos más información sobre eso, queridos hermanos. Sigue un poquito más la invitación y nos habla también de otra parte, dice, oñeporandu jepi. Bueno, algunas preguntas la gente a veces, o alguna persona, ikatu ojapo. Ha pe parte final, bueno, ikatu jatopa pe enlace, ha ko'ã mokõi video, jagueromandu'a Jesús omano hague ára, ha pe otro, mba'érepa omano Jesús. Así que, péva ha'e la invitación para la conmemoración de este año, ¿no? Mba'éichapa ñaporoinvitáta? Bueno, principalmente, como congregación, nos vamos a concentrar en trabajar nuestro territorio, el territorio telefónico de la congregación. ¿Qué quiere decir eso? Bueno, que durante el tiempo que dure la campaña de la conmemoración, o sea, desde este sábado hasta la conmemoración, que es el 15 de abril, vamos a descontinuar las llamadas a celulares. ¿Sí? Durante este tiempo que dure, no vamos a estar llamando a celulares. ¿Sí? Así que ténganlo presente. Todo lo contrario, ¿no? Nos vamos a enfocar en llamar a los números fijos del territorio. Sabemos que algunos no andan, pero hay una gran mayoría que todavía funciona, ¿no? De los lugares, de barrios, varios de los lugares del territorio de la congregación. Así que nos vamos a enfocar en trabajar con números fijos. También, por eso, se van a preparar secuencias de números telefónicos para poder enviarles a ustedes. Esto lo vamos a hacer entre mañana, jueves, y el día viernes. Así cada publicador pueda tener los números telefónicos para poder llamar y ofrecer la invitación también a las personas. También podremos invitar a nuestras revisitas, a nuestros estudios, guaraní hablantes, ¿no? Principalmente del territorio, pero también si no son del territorio, también podríamos invitarlos, ¿verdad? Ya más adelante seguro llegará el tiempo en que cada uno tendrá que ir a su lugar. Pero mientras tanto podemos aprovechar e invitarlos, ¿no? Bueno, péicha, jakuvripa ñande territorio. Dicho todo esto, ikatu ñañeporandu, mba'éichapa ikatu ñaporoinvita. Bueno, jahechami pe siguiente video que justamente tiene esa pregunta. Mba'eteko? Roinvitaséngo peteĩ rreuniónpe jagueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ko rreunión iñimportanteterei hína. Ko invitasiónpe retopáta moõ ha mba'e órapa ojejapóta. Una semána ánte oĩta avei peteĩ diskúrso espesiál. Gracia. Gratis piko péa? Si, ahechaukase ndéve peteĩ vidéo mbykymi oexplikáva mba'érepa iñimportantete ko rreunión. Bueno. Eñeimahinamína mba'éichapa jaikóta oparupiete oĩramo paz ha trankilida. Ndaipóriramo sufrimiénto, oĩramo hi'upy enterovépe g̃uarã ha enterovénte hesãiramo. Ikatúne piko algún día jaiko péicha? Si, Jesús rupive ikatúta. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári. Ha omano enterovéva rehehápe. Pe pyhare omano mboyve, Jesús ojerure va'ekue ojegueromandu'a hag̃ua isakrifísio. Ha'e he'i va'ekue, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Ko múndo tuichakuére hetaiterei persóna oñembyatýta hína ogueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ore testígo de Jehová roipotaiterei reju ne hentekuérandi jagueromandu'a hag̃ua pe sakrifísio ojapo va'ekue Jesús. Upe rreuniónpe oñemombe'úta mba'érepa iñimportantete isakrifísio ha umi mba'e porã ikatúva rehupyty upéicha rupi. Reikuaa hag̃ua moõpa hi'aig̃uivéta ndéve reho hag̃ua, ikatu rejagarra pe invitasión orrepartíva testígo de Jehová térã rellena pe formulário oĩva jw.org. Hi'ãite chéve reho. Oĩma. Añe'ẽmíta che familia-ndi. Ikatu hína roho. Che réra Ever. Ha che Luis. Ótro ajúvape ikatu ahechauka ndéve la Biblia rupive mba'érepa Jesús omano va'ekue. Ndéiko reĩ voi ko'ã órape? Muy bien, iporãiterei ko video, ajépa hermano-kuéra. Bueno, interesante, ¿no? Porque, y fácil, ¿no? No, no parece muy complicada, ¿no? La presentación. Por ejemplo, pe introducción, ojapo ñane hermano, odura más o menos 17 segundos la introducción, ¿no? Hasta que le dé la invitación. Cortito. Pero después viene una parte interesante, ¿no? ¿Cuándo podríamos ahora mostrar el video? En el caso que fuera alguien que le predicamos a algún vecino, tenemos cerca. Bueno, como vimos allí, ¿no? Cuando hay interés, ¿no? Entonces ahí podemos seguir la conversación. Podemos ahora quizás mandar el video, presentárselo, que explica muy bien, ¿no? Lo que hemos visto, ¿no? ¿Por qué y lo, lo valioso que es el sacrificio de rescate para nosotros. Así que si nos olvidamos un detalle, bueno, ahí tenemos el video de cómo podemos hacer la presentación. Upéicharõ, hermano-kuéra, falta muy poquito, ya unos días nomás, ko sábado, ¿no? Ñañepyrũta la campaña. Mba'épa oha'arõ ñandehegui? Jehová, por ejemplo, bueno, jajapókena opa ikatúva japarticipa hag̃ua ko campaña-pe iñimportantetereíva. Ñame'ẽkena la iporãvéva ñandehegui. Ha katuete Jehová ñanepytyvõta ha obendecíta ñane rembiapo. Iporã ko parte, ajépa ko'ág̃a jarekóma idea mba'éichapa ñamba'apóta ko pandemia aja, ajépa, porque heta mba'e ñañeporandu hína, pero ko'ápe jareko peteĩ instrucción. Aguyjémante avei hermano Sergio-pe. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, oĩ a cargo el hermano Javier Garay. Eikókena Jehová amígoramo, neñe'ẽrendúkena Jehovápe. Taha'e ñanemitãramo térã jakakuaapáma, ikatu hína jaiporavo pe ñe'ẽrendu térã nañaneñe'ẽrendumo'ãita. Upévare ko video hérava Neñe'ẽrendúkena Jehovápe ohechaukáta ñandéve mba'épa ikatu jajapo jaiporavo porãve hag̃ua. Jahechamína pe video ha upéi jajapóta mokõi porandu. Ejuka chupe Sparrow. Cháke, ou Sparrow. Dani. Mba'éiko oikóta ñandehegui? Dani. Sparrow, eipuru ne máquina ejuka chupe. Dani, mba'eteko la nde escuela? Tranquilo, pemañamína la icapa mágica. Dani, mba'éiko péva? Sparrow, pe mago guerrero. Nde, peteĩ mago guerrero. Si, che amigo ome'ẽ chéve. Entéronte ohóta ohecha ipelíkula. Che ikatu aha avei. Ah, ne amigo ome'ẽ ndéve. Hmm, ha amalisia ndegustaiterei voi. Jahána ja'umi alguna kósa, sípa? Upéicharõ piko peteĩ mago? Dani, mávapepa ogusta pe magia? Jehovápe o Satanáspe? Satanáspe. Upéicha, pe magia ningo ivai ha Jehovápe ndogustaiete. Nde piko reiporuse rehuga hag̃ua peteĩ mba'e Jehovápe ndogustáiva? Nemandu'ápa jaestudia va'ekuére oñondivepa? Mávapa ko'ã? Adán ha Eva. Si, ha iñe'ẽrendúpa hikuái Jehovápe? No, ndojapói Jehová he'íva. Ha ha'e oñeñandu vai upévare. Ha nde naneñe'ẽrendúiramo ha rehuga umi mba'e. Ovy'átapa Jehová ohechávo la rejapóva? No. Ha nde piko reipota Jehová oñeñandu vai? No. Che ndaipotái Jehová oñeñandu vai. Che ndaipotaiete avei Jehová oñeñandu vai. Upéicharõ, mba'épa rejapóta nde hugétegui? Dani, oĩ porãiterei la rejapóva, avy'aite piko ndereheve. Ha mávapa ovy'a avei? Jehová. Si, Jehová ohayhueterei umi mitã iñe'ẽrendúvape ndéicha, Dani. Ah, reikuaápa mba'épa ikatu jajapo? Mba'e? Jaha jakorre bicicleta ári. Dale! Jaha katu! Entonces jahecháma pe videíto, no ajépa? Ha ko'ág̃a ijapóta pe porandu he'íva, no? Mba'épa oñepresenta kuri Dani-pe ikatúvape naiñe'ẽrendúi Jehovápe? Mba'épa oiko Dani-re jahecháva pe videítope? familia Penayo. El agarró con un juguete que embutó en una mano y lo tiraron. Muy bien. Iporãite, Elías. Gracias en el comentario. Entonces jahecha que Dani oiporavova'erãkuri. Eh, hermana Sabrina. Sí, oñepresenta Dani-pe eh, peteĩ prueba, ajépa, jepe imitã jepe, no? Oenfrentava'erã upéva, porque la entero icompañerokuéra ohecha peteĩ película, no? Del mago guerrero. Entonces ha'e oipota avei ohecha, ohuga ijuguétere. Entonces jahecha mba'éicha umi mitã avei, no? Oenfrentava'erã ko'ã mba'e. Peichaite. Así que pe siguiente porandu he'i mba'éichapa, mba'éicha rupípa ko'ág̃a ikatu Dani oiporavo porã. Mba'épa oipytyvõ chupe iñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Eh, Jero. Bueno, jahechakuaáke pe isy ajépa opensa porã ra'e ha ogueru pe lívrope ostudia va'ekue hikuái ha oike porã chupe, okompara chupe ajépa. Mávapa naiñe'ẽrendúi va'ekue ai ha ha'e ontende porã he'i Adán ha Eva. Ha ndépa mávapepa rembovy'ase he'i chupe pe isy. Osea ke porandu rupive ontendeka Danipe mba'éichapa ha'e odesidiva'erã, mávarepa odesidira'erã. Así que jahechakuaáke pe túa ha sy al mismo tiempo omba'apo porãiterei pe mitãre. Añetete upéicha, no? Así que tuicha pe tembiapo ojapóva pe sy. Así que ko'ãichagua videíto siempre ñanepytyvõ, no? Ikatu hag̃uáicha ñaaprende algo chugui. Así que igustoiterei. Upévare ja'éma haguéicha, no? Satanás siempre peteĩ oipota ha'e peteĩ tesapirĩmente ijapo algo que ikatúva nañaneñe'ẽrendúi Jehovápe. Upévare, hermanos-kuéra, siempre-kena jaiporavo porã, ha péicha ñandefiélta Jehovápe. Aguyje hermano Javier, iporãiterei ajépa pe video, ha iñimportante ajépa porque enterovéva ikatu ñaaprende chugui algo. Ko'ág̃a jaháta pe parte final, estudio bíblico de la congregación, ha pya'eterei oho ko libro. Ojadora jey vove Jehovápe añoiténte ja ñamohu'ãma jahávo. Ko'ág̃a pe último capítulo ko libro, pe capítulo 22, prácticamente ha peteĩ resumen. Mba'épa ñaaprende va'ekue pe Ezequiel visión-gui, ojadora ojadora Ñandejárape ha ohechaukáta ñandéve péve ñande hermano Joel Barrios ñaneipytyvõta ñantende hag̃ua jaháramo pe visión de Ezequiel jaestudiáma va'ekue. He'ihaguéicha ñane hermano líder, ñahesa'ỹijóta pe capítulo 22, hérava Eadora Ñandejárape. Ha pe texto omopyendáva ko capítulo ha'e hína Apocalipsis capítulo 22, versículo 9. Ha pe idea principal ha'e hína jahecha jey umi idea principal orekóva pe libro de Ezequiel ha mba'éichapa ideprovécho ko'ág̃a rupi ha amo gotyove. En otras palabras, ha'e peteĩ repaso, he'i haguéicha jepa ñane hermano. Ñarrepasáta umi punto ideprovechovéva ñandéve ñaaprende va'ekue ko ñahesa'ỹijóvo ko, ko libro. Umi punto ha avei pe aplicación ñande tiempo-pe g̃uarã. Péro ñañepyrũ hag̃ua ñahesa'ỹijo ko capítulo, ñepyrũrã jahechamína peteĩ video. Ajépa igustoitékuri jastudia umi profecía ha visión ñanemopirĩmbáva oĩva lívro de Ezequiélpe. Umi 21 capítulo jastudiáma va'ekuépe, ñaaprendékuri hetaiterei mba'e ivaliosoitereíva pe adorasión verdadéragui. Pe último capítulo oĩva ko lívrope héra Eadora Ñandejárape. Ha oñemopyenda Apocalipsis 22, 9 he'ívare. Jaleemína oñondive ko téxto. Péro ha'e, peteĩ ánhel, he'i chéve, apóstol Juánpe, No, aníke ejapo upéva! Eadora Ñandejárape, che ningo aservínte avei de esklávo, rejapoháicha nde, ojapoháicha umi proféta ha'éva ne ermáno ha ojapoháicha umi okumplíva umi mba'e oĩva ko lívrope. Ko kapítulope jarrepasáta umi idéa prinsipál oĩva Ezequiélpe ha mba'éichapa umíva ideprovécho ko'ág̃a rupi ha amo gotyove. Upéi, la Biblia rupive jahecháta mba'épa oikóta amo gotyove opa rire Jesús goviérno de mil áño. Eñeha'ãmína embohovái ko'ã porandu. Mba'épa hína pe pruéva finál ombohováitava Jehová siervokuéra? Mba'épa oikóta umi ndohasáivagui ko pruéva? Hi'ãiterei oréve umi mba'e reaprende va'ekue ko lívro héravape Ojeadora jey vove Jehovápe añoiténte, nemokyre'ỹ reimeve hag̃ua desidído readorátaha Jehovápe añoiténte, ha'e omereseháicha. Ha avei reive hag̃ua desidído kyre'ỹme repredikataha ha urhénte reipytyvõtaha ótrope oadora hag̃ua avei Jehovápe añoiténte. Hi'ãitéma ñandéve og̃uahẽ pe tiémpo entéro umi oĩva yvágape ha ko yvy ape ári oĩ unído ha oadora Jehovápe añoiténte ha'e oipotaháicha. Así que pépe jaguereko hína peteĩ introducción iporãitereíva ko capítulo omohu'ãva hína ko, ko libro. Así que ko este día ña, ña, ñepyrũta ñahesa'ỹijo pe párrafo 1 guive 9 peve. Upearã ñanepytyvõta olee hag̃ua umi párrafo ñane hermano Virgilio. Jajeruréta chupe oleemi hag̃ua por favor párrafo 1 ha 2. Káda uno ñambohovái va'erã ko porandu iñimportantetéva. Mávapepa che aadoráta? Oĩta heta he'íva ijetu'uha oñembohovái upe porandu pórke oĩ hetaiterei rrelihión. Péro añetehápe ndahasyiete hína jaikuaa ha jaiporavo hag̃ua upéva, jaadora Ñandejára Jehovápe térã Satanáspe. Pe dos avei angirũ, por favor. Ah, Satanás ningo oipotaiterei ojeadora chupe, upéva ojekuaauka porãiterei oñeha'arõrõ guare omoñuhã Jesúspe. Jahecháma haguéicha ko lívro kapítulo únope, Satanás oofrese peteĩ mba'e oñeimo'ã'ỹva Jesúspe, autorida ogoverna hag̃ua kompletoite umi goviérno oĩva ko yvy ape ári. Ha mba'épa Satanás oipota va'ekue? Ha'e oipota kuri Jesús oñesũ henondépe ha una ves jepe oadora chupe. Péro pe ánhel ohechauka va'ekue peteĩ visión apóstol Juánpe ndoipotaiete va'ekue ojeadora chupe. Apóstol Juan oadorasérõ guare pe ánhelpe, upe Ñandejára Ra'y iñumildetévape he'i chupe, No, aníke ejapo upéva. Pe ánhel he'i rangue chupe cheadora katu, he'i chupe eadora Ñandejárape. Ajá, iporãiterei Virgilio, gracias. Eh, pe porandu 1 ha 2, parte A, he'i, mba'épa jadecidi va'erã enterove? Eh, familia Portillo. Káda uno jadesidi va'erã jaadora Ñandejára Jehovápe térã Satanáspe. Muy bien. Iporãiterei. Gracias, Manuela, nde comentario. Así que péva hína pe decisión enterovéva jatomava'erã. Eh, jajapo mbove pe poranduve, jaleemína por favor Apocalipsis capítulo 22, 8 ha 9. Mávapa oleese ñandéve? Apocalipsis 22, 8 ha 9. Jajeruréta hermana Juanita. Bueno, che, Juan, ahecha ha ahendúkuri ko'ã mba'e. ha ahendu ha ahechávo ko'ã mba'e, añesũ aadora hag̃ua pe ánhelpe. Upe ohechauka va'ekue chéve umi mba'e. Péro ha'e he'i chéve, No, aníke ejapo upéva, eadora Ñandejárape. Che ningo aservínte avei de esklávo rejapoháicha nde, ojapoháicha umi proféta ha'éva ne ermáno ha ojapoháicha umi okumplíva umi mba'e oĩva ko lívrope. Muy bien. Iporãiterei, Juanita, la lectura. Gracias, man. Peporandu, peporanduve he'i péicha. Mba'épa he'i va'ekue peteĩ ánhel iñumíldeva ojeadorasérõ guare chupe? Hermana Mimi. Bueno, pe ángel iñumíldeva he'i que aníke ojapo upéva, no? Pe ángel ojerure rangue chupe ojeadora hague he'i que ojeadora va'erã Ñandejárape. Muy bien, upeichaite, iporãiterei Mimi. Así que ko'ã ohechauka humildad. Ha mávapa ndaupéichai? Mávapa ndojoguaiete hína ko ángel? Hermano Sergio. Y Satanás, ¿no? Porque Satanás ojapo todo lo contrario, ¿no? Ha'e realmente he'i ko'ápe oipotaiterei ojeadora chupe, ¿no? Upévare, bueno, ohechakuaaháicha la Biblia, pe relato de Mateo, ha'e oñeha'arõvare omoñuhã Jesúspe. Ha le ofrecía cosas, pero a cambio de qué? Bueno, pe relato he'ise oipotákuri Jesús oñesũ henondépe ha una vez jepe oadora chupe. Muy bien, exactamente. Iporãiterei. Así que oĩ mokõi opciones, dos opciones. O jadora Ñandejárape o Satanás. Ajépa. Ha Satanás ojejapo propaganda, ajépa. Ojapo heta mba'e oimeraẽ mba'e ikatu hag̃uáicha ojadora chupe. Entonces, upévare ko, ko libro ñanepytyvõ ñamombarete hag̃ua ñande decisión. Upévare jahecháta, jasegíta ñahesa'ỹijo ko'ã mba'e párrafo 3-pe. Ikatu jaleemi, angirũ. Mba'épa ojehupytyse hína ko lívro rupive? Ñamombarete pe ñane decisión jajapo hag̃ua pe ánhel he'i va'ekue, Jaadora Jehovápe añoiténte. Ko kapítulope jahecha jeýta mbykymi umi profesía ha visión oñeme'ẽ va'ekue Ezequiélpe, ha mba'épa ñanembo'e umíva pe adorasión verdadéragui. Upéi, la Biblia rupive jahecháta michĩmi mba'épa oikóta amo gotyove. Ág̃a enterove persóna oĩva ko yvy ape ári ombohovái vove pe pruéva finál. Upéva hína peteĩ pruéva ohechaukátava mávapa osegíta oikove ohecha hag̃ua ág̃a ojeadora jey vove Jehovápe añoiténte pára siémpre. Porandu capítulo, párrafo 3, parte A he'i, Mba'épa ojehupytyse ko lívro rupive? Mba'épa ojehupytyse hína? Eh, hermana Jerónima. Bueno, ñande jajépa todos los testigos de Jehová jahupytyse pe ñamombaretese pe ñane decisión he'i haguéicha Jesús ajépa pe ángel jaadora Ñandejárape, Jehovápe, añoite. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Ha upévare pe poranduve he'i, Mba'épa jahecháta ko capítulo-pe? Mba'épa jahecháta hína? Eh, hermana Débora. Ha jahecháta peteĩ repaso'imi, no? Mba'éichapa umi profecía ha umi visión eh, oguereko va'ekue Ezequiel ñanepytyvõ upéva, no? Pe, eh, ñame'ẽ Jehovápe pe adoración verdadera. Ha avei jahecháta michĩmi mba'épa oikóta amo gotyove. Ha iñimportanteterei porque entéro ñambohováita peteĩ prueba final ha jahecháta mba'éichapa ikatu ñaneprepara upe ára. Muy bien. Iporãiterei, Débora. Gracias, hermano. Así que ko'ã mba'e jahesa'ỹijóta hína ko capítulo. Ñanemombaretéta ko'ã mba'e. Así que upévare justamente pe subtítulo oúva ko'ág̃a he'i mbohapy mba'e oñemyesakã porãva libro de Ezequiel. Umi mba'e jahecháma va'ekue, péro ko'ág̃a jarrepasa jeýta. Jarrepasáta mbohapy mba'e. Ha ko'ág̃a ñañepyrũta pe, pe primera hora. Párrafo 4, ya leí. Ko lívro de Ezequiélpe jahechákuri mba'épa jajapova'erã ñame'ẽ hag̃ua Jehovápe pe adorasión ha'e oguerohorýva umíva hína. Peteĩha, jaadorava'erã Jehovápe añoiténte. Mokõiha, jasegiva'erã en unida jaadorávo Jehovápe ha'e oipotaháicha. Ha mbohapyha, jahechaukava'erã jahayhuha ñande rapichakuérape. Jahecháta mba'éichapa umi profesía ha visión oñeanalisáva ko lívrope omyesakã porã ko'ã mbohapy mba'e. Porandu 4 he'i, Mba'épa hína umi mbohapy mba'e oñemyesakã porãva lívro de Ezequiélpe? Mba'épa hína umi mbohapy mba'e? Hermana Sheila. Primero, jaadora va'erã Jehovápe añoiténte. Segundo, jasegi va'erã en unida jaadorávo Jehovápe ha'e oipotaháicha. Ha tres, jahechauka va'erã ñahayhuha ñande rapichakuérape. Muy bien, excelente, Sheila, iporãiterei la ne comentario. Entonces, jahecháta entonces mba'éichapa umi profecía ha visión oñanalisáva ko lívrope omyesakã porã ko'ã mbohapy mba'e. Ko'ág̃a jahecháta pe primero, jaadora va'erã Jehovápe añoite. Jaleemína por favor párrafo 5 guive 9 peve. Ezequiel ohecha peteĩ visión ijojaha'ỹva, ha ohecha Jehová tróno oĩva umi keruvín ári, ha ohecha avei peteĩ árko íris Jehová jerére. Upe visión ñanembo'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva, Ñandejára Todopoderóso añoite omerese jaadora chupe. Ezequiel oñeñandu vaieterei ohechávo peteĩ visión mba'eichaitépa oñemongy'a Jehová témplo. Pe visión ohechauka mba'épa nokañyiha Jehovágui. Ótro ndohechareíriramo jepe, Jehová si ohecha ipuévlo naiñe'ẽrendúi jave chupe. Por ehémplo, oadora jave umi dios fálso. Jehovápe ningo omokorasõ rasy umi mba'e vai ojapóva hikuái, ha katuete okastigáta chupekuéra. Capítulo 7. Umi nasión oĩva Israel jerére odespresia va'ekue Ñandejára puévlope. Upévare Jehová okondena umi nasiónpe. Upéva ohechauka Ñandejára okovrataha umi nasión omaltratávape ipuévlope. Péro ñaaprende avei peteĩ mba'e Israel otrata lájagui umi nasiónpe. Siémpre ñandefiél va'erã Jehovápe, ha upéva ñamotenonde va'erã opa mba'e ári. Núnka ndajajapói va'erã peteĩ mba'e ndogustáiva Jehovápe japyta porãséguinte ñane parientekuérandi ndoservíviva Jehovápe. Avei ndajaikói va'erã jajerovia umi rrikésare ni ndajaikéi va'erã polítikape jaapojávo umi yvypóra goviérno, pórke péicha ñame'ẽta hína chupekuéra peteĩ mba'e Jehová añoite omereséva. Capítulo 13 ha 14. Pe visión ohechaukáva pe témplo oĩva peteĩ montáña ijyvatetereíva ári ñanembo'e jaiko va'erãha asegún umi mandamiénto ihústova Jehová ome'ẽva. Péicha jahechaukáta ha'e tuichaveha entéro umi ótro diósgui. Capítulo 15 Israel ha Júdape oñekompara mokõi prostitútare, upéva ñanemomandu'a mba'éicha mba'eichaitépa ombojeguaru Jehovápe pe prostitusión espirituál, térã pe adorasión fálsa. Iporãiterei Virgilio la nde lectura, gracias mande, jadisfruta pe lectura clara. Pe porandu ko'ã capítulo-pe guarã ha'e peteĩ repaso, ajépa, ko primer punto. He'i, Mba'éichapa ñanembo'e ko lívro jaadora-va'erãha Jehovápe añoiténte? Por ejemplo, por ejemplo el capítulo 3-pe. Hermano Gabriel. Ko capítulo omyesakã ñandéve añoiténte ikatu jaadora Jehovápe, ke ha'e omerese ojeadora chupe. Péro mba'éichapa ojapo ko lívro de Ezequiel? Bueno, oiporu peteĩ ehémplo, Jehová, pórke Ezequiel ohecha va'ekue Jehová tróno oĩva umi keruvín ári ha ohecha avei, por ehémplo, pe árko íris Jehová jerére. Entonces, ome'ẽ informasión hesakuaitépe. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Gabriel. Hermana Sabrina. Sí, ha ñanemandu'a algunos detalles, ¿no? Ko parte Ezequiel ohecha va'ekue, por ejemplo, ha'e ohecha mba'éicha Jehová oguapy itrónope ha ipoguýpe oĩ umi ángel, ¿no? Querubines, ha kóva he'ise mba'éicha Jehová odirihi hína, ¿no? Ha como gobernante ha rey avei, ¿no? Ha ha'e otoma las decisiones, ajépa. Ha el hecho del arco iris avei oreko peteĩ significado, ¿no? Que jaservi hína pe Dios de la paz, he'i pe libro. Muy bien, upeichaite. Gracias, Sabrina, remyesakã porã haguére avei upe parte. Capítulo 5, mba'épa ñaaprende upégui? Hermana Cristina. Sí, upe capítulo pe visión ohechauka mba'eve ndokañyiha Jehovágui, no? Porque pe capítulo 8 de Ezequiel, versículo 10, he'i que Ezequiel ohecha opaichagua animal templo-pe, no? Y dice, ha 70 anciano oadora umi ta'angápe. Avei Ezequiel ohecha umi kuña oguapýva hasẽ hína pe dios falso Tamuz rehe. Y aunque ellos estaban ocultos dentro del templo, Jehová sí ohecha ipueblo naiñerendúi jave chupe. Muy bien, iporãiterei Cristina nde comentario. Upeichaite hína. Ha mba'éichapa oñeñandu Jehová? Hermana Micaela. Ha ko capítulo ohechauka mba'eichaitépa oñemongy'a Jehová templo, no? Ha ko'ápe he'i ke Jehová omokorasõ rasy umi mba'e vai ojapóva hikuái, ha katuete okastigáta chupekuéra. Así que vemos hasta dónde para Jehová es un lugar santo, ¿no? Entonces, por eso se pone mal, como dice acá, ¿no? El párrafo se pone mal cuando ve cosas malas haciendo dentro de su templo. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, hermano. Pe capítulo 7, mba'épa ñaaprende? Hermana Jerónima. Capítulo 7 pe kuri oichaka, éichapa hajépa pe visión, hajépa pe Jehová templo, hajépa. ojedesprecia hague, perdón, capítulo 6 oĩve nación Israel ykére kuri odesprecia va'ekue Ñandejára pueblo-pe. Mba'éicha rupípa? Porque oñemoĩ oñembohory hesekuéra primeramente. Ha upévare Jehová he'i ke umi oñembohory va'ekue pe ipuévlore, omomaltrata va'ekue pe ipuévlore katuete opagataha itiempoitépe. Ha upéicha Jehová oichauka avei ko ñane tiémpope upéicha avei oikóta. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Eh, puede ser Francisco. Sí, upéva ohecha avei ñanembo'e, no? Que ko tiémpope ikatu ñande avei japyta porãségui ñane parientekuérandi, ikatu jajapo avei peteĩ mba'e ndogustáiva Jehovápe. Ha upéva ohechauka ke jajapóramo péicha ndaikatumo'ãi jaguerohory hína Jehovápe. Así que aníkena oiko ñanderehe péva, porque jajapóramo ko'ã mba'e ñaĩ porãséguinte ñane familiakuérandi o pariéntendi, tuichaiterei japyta vaíta Jehová kóntrape. Muy bien, muy bien, iporãiterei, Francisco. Gracias, man. Hermana Débora. Ay, peligrosoiterei, no? Pues upéva ojehu umi israelita. Ñañatende porã va'erã ko'ã mba'e. Ha avei he'i ipahápe ke ndajaikói va'erã jajerovia umi riqueza ni ndajaikéi va'erã políticape, jaapoja umi yvypóra gobierno, no? Ha ko capítulo jahecha va'ekue mba'éichapa ha'etévaicha rico, por ejemplo Tiro o Egipto imbaretévaicha, pero lo mismo usted ndaikatúi ojehe'a ojelibera pe Jehová juicio. Muy bien, iporãiterei. Ajépa ko punto, por ejemplo, iñimportante ko'ã ñande tiempo-pe. Porque, por ejemplo, jahecha mba'éichapa ñande hermano-kuéra ojepersegi, avei pe presión oguerekóva ñande hermano-kuéra ifamilia, ndaha'éiva testigo, ajépa, térã umi estudiante, oestudiaramóva hína, térã oestudiaséva. Ko'ã mba'e akóinte jahasa hína, upévare iñimportante pe decisión jaguerekóva hína, ajépa, jadorátapa Jehovápe. Avei ambue mba'e omencionaba va'ekue Débora, ajépa, ha'éva hína pe política. Mba'ére iñimportante jaidecidído ko mba'épe, ani ñajehe'a ko mba'ére. Mba'éicha ikatu ñañeme'ẽ'ỹre en cuenta ñande jajehe'a ko mba'épe? Quizás a veces vamos a comprar y o vamos a hacer, no sé, algún mandado y se puede poner a prueba esta parte, ¿no?, de la neutralidad. Hermana Mimi. Ikatu jaha jajogua ha oĩ umía oñemongeta hína umi políticare ha ñande ñañemoĩ hendivekuéra ha qué sé yo, ya ñadefende peteĩ mba'épe ha upépe ñande si darnos cuenta ñañemoĩ hína. Entonces ñande ndajaikéi va'erã pues, sino que ñanekirirĩnte va'erã porque tojapo la ojapóva ñande ndikatúi jajapo mba'eve. Muy bien, upeichaite. Es importante jaguereko en cuenta. Hermana Fide, Fidelina. Porque Jehová añoite omerecéva este, jaadorar, ¿verdad? Muy bien, iporãiterei. Así que péva ñande jaguereko va'erã siempre en cuenta taha'e ha'éva. Ñaopináramo, ñaopina Ñandejára Réinore. Ajépa ha'éva hína pe única solución jaguerekóva. Pe capítulo 13 ha 14-pe mba'épa ñaaprende kuri? Mba'épa ñanembo'e? Hermana Cristina. Sí, ko capítulo ohechauka de visión de templo y, de templo y las medidas, ¿no? mostraba que el templo tenía unas medidas grandes, altas. Eso mostraba que este, upéva ñanembo'e jaikova'erã según umi mandamiento injústova Jehová ome'ẽva. Péicha jahechauka ha'e tuichavéva entero umi otro diosgui, ¿no? O sea, las leyes de Jehová son muy altas, por encima de todo lo demás, son justas. Eso mostraba la visión del templo. Muy bien, excelente. Ikatúpa ñande ñamboguejyve Ñandejára léi o umi ha'e omoĩva hína? Oaceptátapa ñande adoración ha'e jajapórõ upéva, hermano Javier? Jahecha que Jehová es justo, ¿no? Entonces, ñande avei jaseguiva'erã hendaitépe, ¿no? Ha'e he'iháicha, ikatúi jaha ni izquierda ni derecha, sino que jaseguiva'erã ha'e he'ihaichaite ñandéve, ¿no? Muy bien, excelente. Iporãiterei. Eh, hermana Cristina. Avei ko capítulo kuéra ohechauka que Jehová ndoipotái la adoración, prostitución espiritual, decía, ¿no? Y en español decía que le da asco eso, ¿no? Entonces, no es cualquier cosa adorar imágenes. Es, Jehová lo toma como, este, como una traición, ¿no? Muy bien, excelente. Iporãiterei. Ha justamente pe capítulo 15 había algo parecido avei. Ajépa, mba'épa ñaaprende upépe? Por ejemplo, ojejapo peteĩ comparación Israel ha Judáre. Mba'érehepa oñecompara? Eh, hermana Gladys. Ha ko'ápe oñekompara eh, mokõi prostitútare. Upéva ñanemandu'a mba'eichaitépa ombojeguaru Jehovápe pe prostitución espiritual he'i, térã pe adoración falsa. Muy bien, exactamente. Y uno acá se pone a pensar, ikatu ñapensa, pero che araka'eve nadoramo'ãi peteĩ ta'anga, peteĩ ídolo. Ajépa. No voy a tener una virgencita, no voy a tener un santito, pero mba'épa ikatu oiko. Hermana Roxana. Claro, pero ikatu que ñame'ẽ prioridad otra cosa eh, Jehová rangue. Y sea eh, Jehová ndogustái porque ha'e añoite omerece eh, no solamente la adoración exclusiva, sino eh, de primer lugar ñane Muy bien, excelente. Es un buen punto. Hermano Gabriel. Si es que yo no me equivoco, cada 4 años se hace el Mundial de Fútbol. Entonces, este, uno puede caer en eso, porque, por ejemplo, cuando hay un mundial es país contra país, no es equipo contra equipo. Entonces, ahí entra el nacionalismo en juego. Entonces, tenemos que tener cuidado. Muy bien, exactamente. Muy bien. Ikatu avei ñamomba'eterei peteĩ jugador, peteĩ artista, ajépa. Ko'ã mba'e ikatu ñañemedir en cuenta jaha hína ko mba'épe. Ha Jehová he'i que ombojeguaru, haguéicha ñane hermana ocomentaba va'ekue, ajépa. Así que hetaiterei mba'e ñaaprende hína ikatu hag̃uáicha jaadora Jehovápe añoiténte. Péa hína pe primer punto jahecha va'ekue ko este día, pe repaso, ajépa ha'éva hína ko capítulo 22. Ág̃a pe otra semana jahecháta pe segundo punto. Ñahesa'ỹijóta pe segundo punto. Así que, gracias mande che hermanokuéra, iporãiterei la pende comentario ha pende preparación. Iporã ko este día ñande aty, ajépa. heta mba'e ñaaprende. Mba'épa ñaaprende kuri ko este día? Pe primer parte, jahechákuri iñimportantetereiha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe, ajépa ijaporangue umi sacrificio. A veces ikatu ñaplanea heta mba'e ajépa ijapo Jehová rehehápe, pero umi instrucción oúva Jehovágui nañamoĩséi en práctica, ajépa. Ha ñambo'e porãve hag̃ua, jahechákuri pe revisita, mba'éichapa ñane hermanakuéra ojapo, ha mba'éichapa osẽ porã chupekuéra oreko rupi en cuenta umi lección, ajépa. Jaiko cristiano teéicha jahecha mba'éichapa ñamba'apóta ko conmemoracional, ha jahecha pe video ohechaukahápe ñandéve mba'éichapa umi mitã jepe ojejopy ajépa iñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Ha ko libro de repaso ñanemomandu'a umi mba'e jastudia va'ekue. Ha umi punto principal ikatúva ñañongatu ñaneipytyvõ va'erã ñande fiel hag̃ua Jehovápe, ajépa, porque sí o sí Jehovápe ojeadoráta. Pero depende ñanderehe, ñandépa jaadora chupe térãpa nahániri. Bueno, ñamo, ha mba'épa jahecháta pe otro semana? Pe otro semana, koichagua aty avei jareko, jahecháta pe libro de Samuel, capítulo 16 ha Primera Samuel, capítulo 16, capítulo 17, pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme jahecháta que Jehová hína pe odecidíva mávapa oganáta. Ajépa. Óro ku'ípe jahecháta mba'épa la Jehová ohecháva omaña jave ñanderehe. Buen punto. Ha ñambo'e porãve hag̃ua, jareko invitación para la conmemoración ha oĩ asignada ñande hermanokuéra, ha jahecháta mba'éichapa ajépa ikatu jajapo ko tembiapo iñimportantetéva. Jarekóta revisita ha umícha. Jaiko cristiano teéicha, ja aparte jaiko cristiano teéicha jahecháta mba'éichapa ikatu jahechauka jajeroviaha Jehováre peteĩ video oñehesa'ỹijóta ajépa con el auditorio, ani akyhyje pe che pe persecución-gui. Y por último, jaseíta jarrepasa ko libro capítulos 22. Bueno, ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua pe ñande aty, oĩ peteĩ tres anuncio la congregación-pe g̃uarã. Ko congregación Guernica Guarani-pe g̃uarã, pe anuncio ha'e hína, por ejemplo, pe conmemoración ojejapóta salón-pe. En este caso, ko este año, otokáta ñande presencial la congregación Guernica Guarani orekóta Salón del Reino-pe, ñañerreunihápe, ha umi invitado ndaikatumo'ãi oho ñanendie salón-pe. Ikatu ñambohasa chupe enlace, ya sea por YouTube o por Zoom. Ha en el caso de upéva ha'ehína el 15 de abril, viernes, pero horario ne'ĩva gueteri oje ojekuaa mba'e hórapa otokáta Guernica Guaranípe porque oĩ otro congregación ha oñerreuniva'erã umi hermano-kuéra ojehecha hag̃ua por orden, mávapa oñepyrũta, mávapa upe rire ha mávapa otoka pe ipahápe. Así que jaguerekóta jepa cualquier momento mi anuncio de rehegua. Pe discurso especial jaguerekóta domingo 10 de abril ha ndajaikuaái gueteri hína pe reunión presencial mba'e hórapa otokáta ñandéve, pero ojejapóta domingo. Upéva avei ohóta hína grupo de anuncio-pe mba'e díapa otoka ñandéve reunión ha upépe jaikuaáta hína pe día especial domingo mba'e hórapa otoka ñandéve. Otro ha'e hína peteĩ carta oúva la congregación de la anuncio para las congregaciones de la Argentina. Primero, reanudación de las reuniones de congregación en persona. No complace darle información sobre la decisión del cuerpo gobernante de reanudar a partir del 1 de abril de 2022 las reuniones en personas para la congregación de todo el mundo. Presten cuidadosa atención a lo siguiente. 7, 9 ítems. Primero, toda la congregación reanudará las reuniones de entre semana y del fin de semana en persona. Estas se llevarán a cabo respetando las leyes de las autoridades sobre COVID-19 para este tipo de eventos. Las restricciones impuestas por la sucursal relativas al uso del Salón del Reino para otros asuntos, como celebrar reuniones para el servicio del campo, continúa vigente. Segundo ítem. En la Argentina, por el momento, las reuniones se celebrarán respetando un aforo máximo permitido, o lo que dicen las autoridades locales, dependiendo del tamaño del salón del reino, es posible que algunos publicadores deban conectarse a la reunión por videoconferencia o por teléfono. Los ancianos locales ya tienen esa información y más adelante les explicarán sobre los arreglos para que todos sepan claramente cuánto puedan asistir en persona y cuánto deberían conectarse por videoconferencia o por teléfono. Tercer ítem. Es preferible que quienes tengan participación en la reunión lo hagan en persona desde el Salón del Reino. Cuarto ítem. Todos los salones estará equipado con elementos de higiene y seguridad. Quinto, no es necesario estar vacunado para asistir a las reuniones presenciales a menos que las autoridades lo requieran. Sexto, los asistentes a las reuniones en persona deberán llevar barbijo, tapaboca, que nos, quienes participen en el programa podrán decidir si lo llevan puesto o no cuando estén en la plataforma, no en el auditorio. 7. Es muy importante que eviten asistir en personas quienes tengan síntomas de gripe o estén cursando, quienes recientemente hayan tenido contacto estrecho con un caso positivo COVID confirmado, a quienes deban guardar algún tipo de cuarentena o haber ingresado recientemente al país o alguna otra razón. Y 8, siempre que sea posible, la congregación seguirá manteniendo la opción de reunión por videoconferencia, como por ejemplo a través de Zoom. Y 9, el último de parte 1, se deben respetar las decisiones personales sobre vacunarse o asistir presencialmente a las reuniones. También debemos ser respetuosos y considerados con las decisiones personales sobre las expresiones de afectos y los saludos. Segundo punto. Por el momento, continúan en vigor las pautas relacionadas con otras actividades de la organización, como la asamblea de circuito, las asambleas regionales y la predicación. Y por último, la conmemoración. Todas las congregaciones se esforzarán por celebrar la conmemoración en persona con un orador que presente el discurso de forma presencial. Así que esta es la carta que viene a la Argentina, a todas las congregaciones de parte del cuerpo gobernante. Esta carta lo van a tener ustedes, que lo quiera después repasarlo, lo van a tener, pueden pedirlo a cualquiera de nosotros y lo pueden tenerlo y lo pueden leerlo tranquilamente. Bueno, hermanos, ñamohu'ã la ñande este diagua, japurahéita pe cántico número 10, ha péva he'i, Jaadora Ñandejára Jehovápe basada en Salmo 145, el versículo 12. Upe rire jejoréta ñande hermano Sergio Ortiz, omohu'ã hag̃ua ñande ñembo'e rupive. Thank you. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru yvágape reiméva, roñakãity renondépe ko moméntope ore reunido ore hermanokuérandi, roime agradecido ndéve Jehová entéro mba'e rema'ẽva oréve ko este día, ko aty iporãitereíva nde reprepara oréve g̃uarã ha realmente rodisfruta ko mokõi hora de reunión. Upévare siempre Jehová rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha rograva ore akãme ha ore korasõme ko'ã información rohesa'ỹijóva ko este día ha upéi ikatu romoĩ en práctica ko'ã mba'e roaprendéva. Roime agradecido Jehová rohendúvo ko'ã noticia iporãitereíva oréve g̃uarã. Realmente algo que esperamos hace tiempo, poder reunirnos presencialmente nuevamente con todos nuestros hermanos. Gracias Jehová por los arreglos que se siguen haciendo día a día para que ya sea una realidad y podamos servirte en el mejor lugar que es tu casa, Jehová. Por favor, bendice todos los arreglos que se están haciendo con el fin de que todas las congregaciones se beneficien de las reuniones presenciales, todos los arreglos que se están haciendo, Jehová, para el discurso público, para la conmemoración, que todo pueda contar con tu bendición. Es la única forma en la cual sabemos que va a salir de la mejor manera. Siempre Jehová entéro mba'e rojerure ha roagradece ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Amén.